1K. 2K. Easy. 3K. 4K. 5K. 5K. 6K, baby. Parang di ako nahihirapan. Nangyayari. Malakas na ba ako? 7K. Micro station. Konti na lang. Ayan na sila. Ayan na. 8K. Kesta station. Kakosan. Andale. 9K. 9K. 10K. Motoyama station. G. Hikli pala ng mga subway dito. Wala pa 1 kilometro. Ayun o, tamo. Dikit sa puno para may oxygen. Taas eh. 12K. 13. Isha station. 14. 15K. Kami Shashiro pala. 16. 17. Sigaw ka. Nagkakate. 18. 19. 20. 22. Kawasaki. 24. Pati lang. 28. Last 14. 30K. Yashiyama Park. 32. Last 6. Last 2. Ayan na. 42 na. 42 muna. Yun, 42. Last 200 meters para full marathon. So may klase ako dito. Ito yung estudyante ko, si Takiko. Magbabay. Say bye-bye. Bye-bye.